Eşhedû enne Muhammeden Resulullah. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب صلاة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قالي خوشكو براي مسلمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خدي تعالى أبي رمضان آني أن في خطبة هني سرمرا نبورنت إلا قلنهن ما هميا بتغفراندن ين ودي باب ما وما حساب كتش أهل بحشتي ما دير بقرش عذاب قبري ويا جهنمي. رب العالمين هر نساخة كما هبت ويا عامة بشريتي وبالصرمان بتايبات شفاء بدتي، ورب العالمين رحمة همية بالصلمانة ببد شرق وغرب الدنيا. رب العالمين هر كسا كت من طنقابية كي ومشكلة كدت هواري بيتش طنقابية ومشكلة خلاص بكت يا رب. يا رب يا معبدتنا وتخداي مي وتهاش حالي مهيا. يا ربي هر كسا كجوانا ودي بابت وانا مرادك وتشتكي الدليدة هبت وبو حاصل بك يا ربي، آمين يا رب العالمين. قالي خوشكو برايت عزيز، موضوع ما في خطبة. Di van nav û nîşanana Ya leytenî qeddemtu li heyatî Xwezî min xwezî ji xêra Xwedê re min tiştek bo jiyana xwe kiriba eve kengî ye ev dua henê an ev daxwazî henê eve di axiretê de ye. Em vê gavê disaxin gelî bira û em şên gelekê bo jiyana xwe bikin. Wext neboriye û Xwedê Teala hindî bi rehm e û hindî kerîm e, hemî cara destê tu vekirî ne yê tobê, hemî cara destê tu yê rehmê vekirî ne, her kesekê Xwedê însan bijit ya Rab, Xwedê Teala dê biştê belê, belê kanê ew mirovê îstîfadê bi xwe bikit, dinyayê de berî gehtet axiretê de. Ayeta me ya yekê dest pê dikir dibêjit Kella îza dukketil ardu dekken dekka ve caa rabbuke vel meleku saffan saffa ve cîe yewmeizin bi cehennem yewmeizin yetezekkerul însan ve enna lehu zikra yequlu ya leytenî qeddemtu li heyatî. Berê xwe de vî mewzûî gelî bira û hizra xwe têde bike. Wellahî her kesekî ji me dê vî mewzûî bînite bi çavê xwe. Kengî ev mewzûê henî dest pê wextê ev erd û esmane xira bit bit qiyamet rat bit. Wextê jiyan namîte ser rûyê erdî. Wextê xudan ruh namînit hemîn mirin û careka dê rat bin bo heşrê. Û li wextê tu dibînî melayket têt saf saf bîn. Û hemiyayê xwe dikîne sira û hemiyê tu rêzeka durist çoyn. Wextê tu bibînî Rebbê te yî hazir e û mewcûd e û dê bêjine cehenemê bînin û ev cehenema hanê Xwedê Teala me hemiya jê biparêzit. Cehenema geleka bi tirsa Rebbil Alemîn daîmen tehdîdê li ebdê xwe yê gunehkar dikit û kafir dikit bi vê cehenemê. Ev cehenema hanê mexlûqeke Rebbil Alemînê çêkî gelek bi tirs e. 70,000 kelabeyê pê ve û her kelabeyekê 70,000 melayketê tirak dikêşin tînin ne ku bi ser xelkekê de biçit. Ev cehenema ha gelek ya dijwar e. Ev e sicna Rebbil Alemînê, ezaba Rebbil Alemînê, uqûba Rebbil Alemînê bo wan kesayê guhê xwe nedinê. Wextê însan bi çavê xwe bibînit û berê xwe tê ka çenda mezin e û çenda dijwar e û çenda bi êş û elem e dê şinî bîra wî dinya wî êt, dê şinî bîr û bîrhatinêt wî ên û çend texsîriya kirî û çend gunehê dikirîn, helal û heram li defî nîne, rojiya wî ya çoy çun ne. Nivêja wî ya çoyî çun ne, sedeqat û zikatê wî çoyî çun ne, fursaya bo çî wî biçit hecê çun ne û hemayê şeqandî. Erê her bir gele care dibêjim anê di her mirin da çi dilê xwe da nahêlit. Ew nizanit wextê di mirin dê kî ve çit. Şunî dê deyn te serê xwe dibêjit ya leytenî qeddemtu li heyatî. Wellahî we billahî gelî bira eva meztirîn Umniyeta beşerî ye. Di wê gavê de bes kanê xuziya wî bo xwe bikit. Agirê xweş agirê cehenemê bikirit. Xwe bişêt wesa çêkit ji wê cehenemê derbaz bibit. Li vê Rebbil Alemîn hêj em di dinyayê de vê nasîhetê li me dikit. Ka guhê xwe bidê Xwedê te Xwedê Teala çi dibêjit? Ya eyyuhellezîne amenu ittaqullah. Gelê Xudan bawer e. Evê tu îman bi Xwedê Teala hatîn. Ummeta Muhemmedî sallallahu aleyh Xwedê ser bin. Bêjit teqwa Xwedê Teala bike. Teqwa Xwedê ew e ku tirsa mirovî ji Xwedê Teala texsîriyêt îbadetê wî de nekî û awamirêt wî de nekî. Û menhî be an jî xwe dûr bigire ji guneh û ew tiştê tu wî gotî nekin xwe jê dûr bigire gelî bira. Li vê dibêjit wel tanzur nefsun ma qeddeme lê xedin. Ka dê berê xwe de deftera xwe ya emelî te çi bo Xwedê Teala kiriye? Te çi kiriye bo subehiya xwe? Subehî roja qiyametê ye. Wextê tu bi dest vala biçe beramberî Xwedê Teala û Xwedê Teala gazî te kir bêjte te ma min bo te pêxember nehinarbîn? Belê wallah. Ma ma bo te kîtab nehinarbîn? Belê wallah. Te hêcetek heye, me sehet nedabî te, me mal nedabî te, me eyal nedabî te, me çi hêcet nînin. Wel tanzur, Xwedê Teala bêj berê xwe de vê gavê dinyayê de berê xwe de xwe wel tanzur nefsun ma qeddeme li ghad. Gel hindî jî dibêj wettequllaha careka dî. Innallaha xebîrun bîma te'melûn. Gelê xwişk û bira tu çi bikî il Xwedê Teala berze nabitu. Ji Xwedê Teala nayê te veşartin. Xwelî bi serê me wextê em tiştekê bikin, tu tiştekê dilê xwe jî de bikî. An tu gulê bibî, an tu hizrê tê de bikî, ew jî li ber Xwedê Teala berze nabit. Innallaha xebîrun bîma te'melûn. Xwedê Teala nasiheteka dîl me dikir, dibêje wela tekûnû kellezîne nesullah. Gelî Mislimana hîn ne şiwan kesa bin ew Xwedê ji bîr kirîn. Yanî bêjit Xwedê nîne, qiyamet nîne, pêxember haşe direwe, Quran xelet e, filan e û bêvan e û hêcet e tijî serê me jî bikit û tijî serê mêşkit eyalê me jî bikit. Xwedê Teala dibêjit wek wan nebin. Wela tekûnû kellezîne nesullah feensahum enfusuhum Û xwe ji bîr vekin heta roja qiyametê çona hesabê çi di dest wan de nînin. Rebbil Alem bêjtevane ulaike hum el fasiqun. Ev em mirovê fasiq in, gunehkar in. Me êşek ya hey ammeten bêjne meradul xefle. Xeflet ji axretê, xeflet ji mirinê, xeflet ji hesabê, xeflet ji dê çawa beramberî Xwedê Teala sekinî. Li vêrê Rebbil Alem behsê hinda mirova û qewma dike dibêje weleqed zera'na li cehenneme kethiran minel cinni wel ins. Me gelek cin û însan yê çêkirîn û yê dixwe ser de çûn milyarata Xwedê ji bîr kirî û îbadeta xeyrî Xwedê Teala dikin. Hemî bo cehennemê ne. Weleqed zera'na li cehenneme kethiran minel cinni wel ins. Çawa ne? Ew jî wekî min û te mirov in. Lehum qulûb wan jî dilê hey. Belê çawa ne dilê wan? La yefqehûne biha. Dilê xwe nadite şolî it ezemeta Xwedê Teala de. Dilê xwe nadite şolî it heqiyê de ka ev heqiya Rebbil Alemînî nayna xwarê. Ve lehum a'yunun la yubsirûne biha. Çav yê hey belê heqîqetê nabînit û nevêd bibînit jî. Heqîqet tête dîtinê li dîvçûnê. Heqîqet ne ele bi çavekê tu wisa tu bi eqlê xwe û fikra xwe û ewêdiya xwe bigehiye wê heqîqetê. Belê me'elesef çavê tu wan bo çi ne bes bo xirabiyê û dîtina xirabiyê. Welehum azanun la yesme'une biha. Tu hindî heqiyê jî bo bêjî guhê xwe nadit te û gulê nabit. Rebbil Alemîn behsî wan dikit ulaike kel en'am ew wekî haşey dewaran in, wekî heywanetî ne bes dixwit û vedixwit. Xema wî bes zikê wî ye û dê çendê kom kit û dê çawa kom kit. Bel hum adal Rebbil Alemîn behsî wan dikit ulaike humul gafilun eve ne yê ji heqîqetê xeflet bîn. Eve ne ku hekû li xwe nezivirin mesîrê wan hedî cehneme bi gelî bira. Em berê xwe ne êk ji wan mewqifêt mirov gelek pêşemanê dibit û temennayê dikit bi zivirte dinyayê de ewil mewqif wextê mirin ser mirovî de têt gelî bira. Ewil mewqif û tu berê xwe diyê melekil mewt hate pêşeya te û te heqîqet dît melayket bêjne vî ez zairil exîr ew ê carekê bi tenê sera mirovî dit û cara dumahiyê ew têt û kes dî naêt. Evê hene hene bijnê melekil mewt. Evê hene wextê bere Xwedaya te Quran bijit bij wa caet sekretul mewti bil heq zalike ma kunte minhu tehîd. Ayeteka dibêjit kella îza belegetit teraqi ve qîle men raq ve zanne ennehu'l firaq velteffetis saqu bis saqi ila rabbike yevmeizin mesaq. Wextê tu dibînî ezîzê te, mirovê te, hevalê te, kurê mirovî, kiça mirovî, her kesekê me mirin ya dîtî û dê bi ser me jî de yê gelî bira. Kella îza beleget wextê pê tû cot hate dirêjkirin û ruh ser de çû aha ji piya û gehişta naftangê û gehişte filanê û heta gehişte ew dimayîkê. Lisan el hal hewara wî ye ya kî dê evrot hewara me êt. Doxtorekê bom bînin. Însanekê bînit harî min bikit min evroke ji vê mirinê qurtal kit. Weqîle men raq. Êk hebit min ve bixwînit belku ez bi zivirim وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. û pê tubîne cot û deynane ser darbestê û birine meqberê û dê bêje nav jêr ço dê ka meyîtî bînin dê ka cenazeyê bînin ka rehmetî Subhanallah malê wî ço eyalê wî ço ew bi tenê rî spê xwe serkol beramberê Xwedê Teala dê sekinit. Erê me hizra vê lehzeyê kiriye. Wellahî ev lehza diêt. Gelî xwişk û bira hesrata dî dest pê dikit. Wextê em bêje me dît mirin heq û heqîqet. Bêjit heta îza caa ehedehumul mewt qala rabbi irci'uni lealli a'melu salihan fîma terekt. Şunî dê bêjit ya Rabbî dê ka me bi zivirîne. Xwedê ez pêşeman im. Dê nivêje xwe kim, dê rojiya girim, dê bi xwe sedaqata kim, dê axivina can bijime xelkekî, dê teamuleka baş gel hemî kesî kim. Ha? Belê cewab her ji dev Xwedê dê êd. Dibêjit kella inneha kelimetun huwa qailuha wa min weraihim berzexun ila yewm yub'athun. Kella axivneka bilanê her bo xwe bêjit we nîne Ew axivneke bo xwe dibêje tu çi emel pê nayêt kirin. Evê henê ço êdî nazivirit. Evê henê ço di berzexê de hacizeke nabeyna me wan de dibêjinê li berzex ku wextê dibêjinê heyat li berzex ew heyata qebrî wan e. Wa min weraihim berzexun ila yewmi yub'athun heta roja qiyametê dê tu wêrê de bit. Gelî xwişk û bira eve nasîheteke bo xwe bike mirin ne bi cihêlî û bi çîkahiyê. Tu bere Xwedê vê musîbeta bi serê me hatî korona. Eve çend ezîzê di ber dilê me birin û çend heval û bira û niyasê ser textê mirinê erê dora me jî dêt. Mirin wekî wekî qîtarê ye û em ê li miheta sekinîn herêk dê rojek dê êt qîtar dê gehtê wî ji mihetê dê bar kir. Hizra xwe bike ka dê çi li gel xwe bî vê seferê de. Hişyar bî dest vala neçî. Noqteyeka dî gelî bira yani êk ji mirada mirî ew e bi zivir te dinyayê sedeqê bikit. Yani heta Rabbil Alemîn behsê wan dikit û hêşit saxit bêşte wan. Ve enfiqû mimma rezaqnakum min qebli en yetiye ehedekumul mewtu feyaqûle Rabbî lewla exerteni ila ecelin qarîb fe asaddaqe ve ekun mine's salihîn. Bêj sedeqê bi xwe bike. Berî mirin bi ser te de bêt. Gelê bisurmane sedeqe gelek tiştekê sanehî ye. Sedeqe tişteke îzafî ye. Tu bo xwe tiştekê bi tinêrî axireta xwe. Wexte sehabe serayê ku dû didan berê xwe te malayek ji wan e vala ye. Bira ka mala te? Got welehî em maleke dî xaniyekî dî bo xwe kirîye mê tinêrine wêrê. Bi xwe sedeqe pê dikirin. Erê me ji wan pitirê hey û belê dilê wan e şê me firehtir bî. Me pitir em hej dinyayê dikin, wan pitir hej axiretê dikit. Wekî ulema li vêrê dibêjit, dibêjit xwerî bi serê benî Ademî wer bit. Bêjit wextê mirit du musîbet têne rêka wî de, têne serê wî. Musîbeta yekê wextê mir milyardêr bit, çi hebit, hemî hêla, neyê wî ye. Hemî werethan e. Ne rast e? Musîbeta duê ewa hêlay bo xêrî xwe dê hîsaba evane hemiya li gelê te kirin. Were teş elîfê heta yay te çînaye. Teş kî ve hesil kiriye. Ev maliyetê henê teş kî veynaye helal yan heramî. Sent sent, dolar dolar Her tiştekê te hebit. Û ya dî dê bêjte were te çi de jî serf kiriye. Di helalê de an di heramî de her du hîsab in. Her du hîsabê dîv de hey. Vêce hişyar bî. Malî wextê Umerê kurê Ebdulezîzî wefat kir, hivdan hijde derhemêlan. Alemê gotî ya xelîfe te çi bû eyalê xwe nehêlaye. Gotî wellahî ku eyalê min ê baş bit, muhtacî parên min nabin. Eger eyalê min ê xirab bit ez çi bo bikim ya ji xwe ye. Nefsî nefsî evroke bo xwe tiştekê bike ka tu zanî eyalê te dê bo te kit an ne piştî mirina te. Hesreta duyê gelî bira hesreteka dî wextê mirov têkiliya mirovê xirab dikit. Hevalîniya mirovê xirab dikit. Ve yewme ye'uddu zalimu ala yedeyhi yekulu ya leyteni itteheztu ma'ar rasuli sebila. Daimen gazinda ya ve Ve yewme ye'uddu vica hingî hingî pêşeman e. Wekî ulema tefsîra vê ayetê dibêjit bêjit her deh tilêt xwe dikit devê xwe de û kirînit. Û haş êş û elema wê nabit. Bêjit xwezî min rêka pêxemberî girtba. Xwezî min rêka sehabê twî girtba. Ya weyleta her hewar hawarê twî ne. Leytenî lem ettexiz fulanen xelîla. Xwezî min li hevalîniya vî kesî nekirba. Xwezî min li hevalîniya vî mirovî nekirbaya. Lem ettexiz fulanen xelîla. Boçî leqed azallenî anî zikr. Berê miş axiretê wergêra. Were da hop kine, were da hop kine, were da. Ol muhim yani heta rojê çit. Berê xwe da ma rojê spîd bit. Em şuurê pê nakin hemî emre. Em şuurê pê nakin hemî hisabe. Ba'de iz ca'enî ve kâne şeytanu lil insani xezûla. Gelî xuşk û bira ve hesreteka dî ya dî mirovê salih heta mirovê salih bit. Hindî hind beheşta xweşa berketiye. Bêjir fema min saetin pêxember bêjit. Tamurru ala ibni Adem la yezkuru fiha Allah illa illa tekunu aleyhi hasra yevmel qiyame. Eko xwe mirovê salih bij lehzeyek biçit carekî nebij estağfirullah an subhanallah illa di berê Xwedê dê pêşeman bit çiku hindî hind ecrê van tiştayê mezin e dev Xwedê Teala gelî bira. Pêşemaniyeka dî dê te rêka me de yewme yetetayir suhuf wextê deftera emelî tê te tewzî'kirin û melaîket nîne nîne însan illa an dê bi destê xwe rastê kitaba xwe wergirit û dê keyfxweş bit û dê ga nav mirovêt xwe û hevalêt xwe serbilind çit û bêşte xwe hewana ha û muqra kitabiye. Dika kitaban bixwînin. Înnî zanantu înnî mulaqin hisabiye. Fehuwe fî îşetin radiye. Fî cennetin aliye. Xuziya vana. Xuziya vana. Belê heku hindekê dîbin yê çi bo xwe nekirin ve emma men utiye kitabehu bişimalihi. Ew ê destê çepê wergirtîn şerm dikin din pişt xwe ya leytenî lem ute kitabiye. Xwezî ji xêra Xwedê re min nizanîbaya ev e çi tê de heye. Hemî hatî nivîsînê. Zulma te, tedayiya te, xeybeta te, nemamiya te, malê te helal e, heram e, nîne tiştek bê te berzekirin. Vêca dê de bere xwe tê hemî saqit e. Wekî ew talebê çi medreseyê tê de wereqê tu hemî sor in. Reqemê tu, derecê tu. Aha evê henê çi bêjit? Ya, ya, ya leytenî lem ute kitabiye. Ve lem edrî ma hisabiye. Ya leyteha kanetil qadiye. Tu zanî umniyetiya wî çi ye? Bêjit xwezî ez ji qebrî ra nebûba me. Mirin ba û ebedî ba ye. Ma egna ennî maliye. Maliyet ye hey. Bes xwelî bi serî wer bid bo çi ye? Malê xwe di xerabiyê de dayî şolî. Malê xwe di helaliyê de nedaye şolî. Ya leyteha kanetil qadiye ma egna ennî maliye wela wela heleke ennî sultaniye. Hesreta dî gelî xuşk û birayet ezîz. Wextê mirov xudênekî mucrim bit, ka çawa mirovê mucrim dê çawa pêşeman bit. Welew tera idil mucrimûne nakisû ruûsihim inde rabbihim. Evê zulmê li xelkê dikin. Evê xelkê diqutin û dikujin û berze dikin û her corekê hebit, her sinfekê hebit, her dînekê hebit, her miletekê hebit. Xwedê Teala zulma ser nefsa xwe heram kirî, ser hemî beşeriyetî û mexlûqate heram e. Vêce tu berê Xwedê serşor in. Welew tera idil mucrimûne nakisû ruûsihim inde rabbihim. Rabbena absirna ve semi'na ferci'na ne'mel salihan inna mu'minun. Ya Rabbî me bizivirîne ve em dê emelekê salih kin. Em dê emelekê salih kin. Hesreteka dî wextê ew ser ewê diyê cehenemê setkin lêva cehenemê. Ve neûzû billah. Welew tera îz wuqifû alen nar. Wextê dibînit cehenem çenda ewê de. Gelî xwişk û bira ev agirê dinyayê cuz'eke 60 cuz'êt yêt qiyametê. Agirê cehenemê menfîet jê nayête dîtin. Nokeyê dinyayê ron e, tu şê tiştekê bi xwe li ber çêkî, bes yê axiretê reş e û dereca herareta wî gelek meztir e ji vî. Feqalû ya leytena nuraddu we la nukezzibu bi ayatî rabbîna we nekûne minel mumînîn. Xwezî ji xêra Xwedê re em zivirî bane dinyayê de. Saet zivirî ba wek berê, roj zivirî ban wek berê, da em me îman bi Xwedê Teala îna bane. Ev mirova wextê çite cehenemê ji de hawar hawara wî çi ye? Wehum yestarîxûne fîha Rabbena exrijna ne'mel salihan geyrellezî kunna ne'mel. Hawar hawara wî ye wî ezabê û nexweşiyê de. Ya Rabbî min derêxe. Vêrê melaketê we bêjnê Ewelem nuammirukum ma yetezekkeru fîhî men tezekker ve caekumun nezîr fezûqû fema lizzalîmîne min nasîr. Erê bêjte te ma me hind emir nedabî te têra te. Eger 20 sal in, eger 60 sal in, eger 100 sal bin têra te hebî. Te bi xwe nivêj û rojî û îbadet kiribaya. Ev rûke tu muhtac nebî tu bêt cehenemê de û tu muhtac nebî tu bêjî min bi zivirî nebe. Xwedê gelekê bi rehm e. Emelî pê êkê bi deha hesabit ku tu heta hefseda. Gelî xwişk û bira ev umniyete heblel bîra me hemiya bit. Ya leytenî qeddemtu li heyatî ke melhecek, ke rêbazek bo xwe. Hêj tu yê dinyayê de bo xwe emelekê bike. Pêxemberê me silavê Xwedê ser bin hedîsekê dibêjit, Îgtenim xemsen qeble xems. Wextê tu yî saxî bo xwe pênc tişta bike, hêj pênc tiştê dî bi ser te de nehatîn. Heyatuke qeble mematik. Bo xwe tu yî saxî bike bo mirina xwe, bo piştî mirinê, da tu bizanî serferaz bî dev Xwedê Teala. Da kitaba te bê destê te de rast de, da tu ji wan kesa bî melaîket û ciwanî û silav kine te, da te bi derece derece te bine beheştê de. Îgtenim heyatîke qeble mematik. Nuqta dî dibêje şebabîke qeble heremîk. Eve gaziyeke bo cihêlên me. Gelî cihêla berê xwe de bav û bapîrê xwe ev emrê wan e. Tu dî ji rojekê dê welê Dê emrê te dê pîr bî, dê nisaxî te girit, tu neşê rabî, mixabinî vî emrî di xirabiyê de neborîne. Di xirabiyê de neborîne. Xwedê Teala hej cihêlê îbadet dikir. Xwedê Teala wan dikir bin sîbera xwe ve. Beş wan kesa ewêd ku wekî Yûsifî be. Wekî Yehyayî be, wekî Muhemmedî be emrê pêxembera hemiyê cihêl bîn, sehabê wan cihêl bîn. Mixabinî heker te bivê li mewqifekê bibînî bere Xwedê ka te kî tisaxir de her malê. Babê te ye, bapîrê te ye, ka mamê te ye, xalê te ye, tu bizane rojekê tu jî dê yewî mistewayî de. Eger tu nizanî pisyara wan bike. Şebabîke qeble heremîke. Ya dît bêjte te sihhetîke qebla meradîke. Eku tu saxlem bixwe bike hêj tu neketiye ser textê nisaxiya, neketî ber celta, neketî ber zext û sukeriya. Tu hêj bixwe bike sihheta xwe de. Ya dîke xînake qebla feqrîk. Wextê tu yî zengîn bi xwe sedeqê bike, nemîne bi hêviya eyalî ve bo te piştî te bikit. Wextê te bo xwe nekirî eyalê te jî bo te nakit. An heta eyalê te bo te bikî ji nefsî xêrê bo te nayê tawa tu bi destê xwe bikî. Gelî xwişk û birayêt ezîz, Rebbil Alemîn rehmê me bibit û Rebbil Alemîn me hişyar kir dinyayê de berî em gehne wê merhelê bijin ya leytenî qeddemtu heyatî hâzâ velhamdülillâhi Rabbil Alemîn ve estağfirullah ve estağfirullah li ve lekum ve lisairil muslimin. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله أمرنا أن نصلي على نبيه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ظالما إلا كسرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ميتا إلا رحمته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. قوموا إلى صلاتكم. بس ملاحظة كي قال برا يكشنبا بالسعادة بدل بد، يعني هر خطبة دي الساعة 12 بد. خذي خير واجب ويسعد. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا لا إله إلا الله الله. سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حقا استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله، استووا واعتدلوا وأثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها، يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. السلام عليكم. السلام.